bafowethu sambe sikhothisa abantu inceku esontweni alithi ibhadela sishanazi ihlamthi lokho ngiyathanda ngoba ngisebenzele izandla zami zaphila ngalokho inkosi yamasandi izomqala ibonge nje ibhova likathi kathi kumfekathele kuyokhuleni ngizolibonga inkosi yamasandi uphinda mhlehla inkosi yamasandi yokuqala inomthetho wayo othi mawuyinkosi mawufuna ukuba umasandi oqotho unosezingeni phansi isidingo sakho mawasibeka isidingo inkosi yabesifazane lokho ngisho lezathu ngoba mina inkosi yesithathu ikhala kwa beliphatha lokho yona nkosi ke ekhotheme yathi mayikhothama kwasekhushulayo inkosi ayivekayo kade